warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, guringan kah? Sinaloyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Marah. Sekali lagi nah, iwak karing cacapan asam. Naman benar pang diolah lauk makan. Ulun doakan nyaring-nyaring menjawabi salam, mudahan sabarataan suksesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyar-nyaring. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, bil khusus hadir dan sanak ulun, saudara kembar ulun yang kada seumah kada seabah, Kanda Al-Habib Husain bin Muhsin Al-Haddar, kita doakan mudahan sidin kata itu aja. Siapa ngebat ulun tadi LC omah bener? Tahu ya, beda mau ulun lulusan COVID ya. Panjangan LC. Serta yang ulun muliakan para tuan-tuan guru, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh, bil khusus pembakal kita. Mana pembakal? Oh, iya. Serta hadirin hadirat sekalian yang ulun muliakan, mudah-mudahan barataan nang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Masih tahan Bapak Ibu? Sudah siap mendengarkan nasihat? Masih siap mendengarkan papadah? Belum ngantuk? Hendak kawin? Ini hendak juga nih, cuman deh malain ha bocil deh hendak juga. Nah Bapak, udah orang kawin gak ada kejujuran, malain ha. Nah Bapak Ibu sekalian, malam hari ini kita dikumpulkan oleh Allah, alhamdulillah, di halaman sebuah taman sorga. Ini namanya refleksi, apa bahasanya ya? Gambaran apa? Ya kayak refleksi, kurang lebih lah. Ini madrasah, tempat orang mengaji ilmu, tempat orang berkumpulan di sini mengkaji ilmunya Nabi Muhammad. Maka ini disebut oleh Nabi sebagai taman sorga. Ujar baginda Nabi, "Idza marartum biriyadil jannati farta'u." Apabila kalian melewati taman sorga, mampirlah di situ. Alhamdulillah, kita mampir di tempat ini, kada hanya mampir, tapi kita menyumbang sebahagian harta kita untuk kemaslahatan madrasah yang ada di hadapan kita. Nah, dalam kesempatan pertemuan ini Bapak Ibu, ulun ingin berbicara masalah perkembangan zaman sekarang. Dan ini penting untuk kita kaji sabarataan. Menurut ahli ekonomi dunia, menurut pakar ekonomi dunia, bil khusus mereka-mereka yang ada di Indonesia sini, pakar ekonomi kita, mereka meneliti bahwa ekonomi Indonesia ini mulai akhir 2023 tadi banyak mengalami krisis. Banyak para pengusaha usahanya anjlok.
banyak bubuhan nang pengusaha gulung tikar bangkrut itu di akhir 2023. Menurut prediksi pakar ekonomi kita, 2024 ini ekonomi kita belum bisa bangkit. Ekonomi kita masih terjepit Bapak Ibu. Bahkan diprediksi ekonomi kita ini terjepit sampai 3 tahun ke depan. Berarti 2027. Ekonomi kita masih belum stabil. Kada kawah hendak nyaman, masih zaman-zaman susah ini. Ini zaman tidak baik-baik saja. Sehingga mereka pakar ekonomi memberikan arahan kepada kita. Kayak apa menyikapi agar kita bisa hidup dari tahun 2024 sampai 2027 itu dalam keadaan berkecukupan. Ini pertama pembahasan ulun menurut pakar ekonomi. Ulun belum berbicara masalah agama, tapi berbicara masalah pakar ekonomi. Ujar bubuhannya, cara mengelola keuangan sampai 3 tahun ke depan. 1. Kalau pian wayahini ada bisi duit, lalu kemudian ada niat hendak gonta-ganti mobil, sebaiknya tahan dulu kehendak pian. Jangan nukar mobil. Beranai aja, mobil na ada jadi gaduh. Jaka kijang budrik, tetap haragu kijang budrik toh. Jangkap sol. Haragu jena ada, kena dulu mengganti kijang nang lain, kena dulu hendak mengganti repot atau Innova apa, kena aja biar aja kijang kapsul tuh dulu sampaikan 2027. Kenapa jarbuhannya? Karena dalam 3 tahun ini akan ada bermunculan mobil-mobil merek terbaru. Mbah nih rahatan mobil bahan bakarnya Pertalite loh. Nah kayaknya muncul mobil listrik. Mungkin orang bisa berpindahan ke mobil listrik, tapi pulang jar mun pindah ke mobil listrik, kayaknya mobil listrik tuh sekilas murah jar, tapi mun inya rusak baterainya itu separuh harga mobil jar. Pulang nih berpikir pulang orang ganti listrik kah atau tetap bahan bakar Pertalite atau Pertamax. Minik pulang nih, jadi lebih baik bertahan dengan nada, kadusah gin mencari nang kadada. Syukuri aja nada, ya lah. Jaka bini tuh bini nada ya, usahain mencari bahasa kayak itu. Ada mah aur bener ya, saya kada mangantok. Dina serius bener. Nah, acil. Pertama itu ditunda dulu kehendak pian nukar mobil. Oke, 1. Yang kedua, kata pakar ekonomi, tunda dulu kalau pian hendak menukar rumah yang digunakan untuk investasi. Paham lah pian gasan investasi? Maksudnya simpanan untuk masa depan. Artinya kalau kita sudah ada bisi rumah, kayak lagi nukar rumah lain. Kalau misalnya daerah sana tuh jadi daerah rame, mungkin rumah akan mahal tahun-tahun berikutnya. Kayak aja dulu, tahan nih dulu. Berdiam di rumah na ada aja, jangan menambahi rumah lagi. Nah kecuali pian kada ada bisi rumah, mau kada mau menukar rumah, mau lah berdiam di gerdo. Sariki PRT bener gerdo aja diguringi. Kada kawa, gerdo PRT ya di dindingi jar, kesan kedua laki bini. Kada kawa aja PRT, baik diam di panti asuhan sakale. Kain aja dulu, mun ada rumah na ada, diaman di rumah na ada aja. Hendak merehab kah, hendak nukar bahasa, tahan aja dulu. 2 sudah. Nang ketiga, ujar pakar ekonomi, atur cara berbelanja pian. Mulai detik ini sampai 3 tahun ke depan, atur cara berbelanja pian. Silahkan belanja, tapi yang kebutuhan primer, bukan sekunder. Itukah bahasanya? Primer itu maksudnya nang pokok, nang mana harus didahulukan, nang mana dudiakan, jangan nang tadudi ini didahulukan. Pian harus bisa loh mengelola keuangan. Bapak-bapak kira-kira nang mengikuti duit siapa? Mamanya. Umanya, mama aja tadi. Lalakian duit pian kami ngikuti bini gak? Bini.
utuh nih yang nyahot. Kayak begini ha. Berarti bujur, ibu-ibu mengikuti duit. Iya. Bo, bujuran mengikuti duit laki. Bujur nah. Ada apa? Jangan ada dusta di antara kita. Hah? Bujuran kada? Bibinian mengikuti duit laki kah? Sapale. Bujur. Banyak pian kah banyak laki kah? Banyak bini. Duit maksud. Survei membuktikan kebanyakan uang laki-laki dipegang oleh bininya. Itu survei sudah membuktikan 80%. Pokoknya di mana-mana mau duit cash, mau ATM, itu semuanya bini nama mengikuti. Kira-kira bujur apa kada? Bujur lah, Bo. Iya, sapaleh bujur Nah, amun saran ulun lalakiannya bagus-bagus saja bibinian tuh mengikuti duit. Cuma nama mengikuti duit ini harus bisa mengelola keuangan bujur-bujur. Jangan sampai nama mengikuti duit ini urangnya duit panasan di tangan. Nang hangat-hangat teh ayam dah. Jangan sampai kayak itu ngarannya gin hangat tomatnya dingin. Sudah duit banyak di tangan. Wah, ada kisah royal bener belanja. Nang kada penting ditukar juga. Itu tuh ngarannya kada bisa mengelola keuangan. Ujar pakar ekonomi tadi, kita hidup di 3 tahun ke depan ini harus bisa mengelola keuangan. Namun misalnya pian kada bisa mengelola keuangan, unjukkan laki ya sudah. Unjukkan laki ya, biar laki yang mengelola. Mun laki pian bisa. Mun laki pian sama aja berarti kada bisa. Unjukkan ulun Nah ulun mengelola akan bila hendak duit telepon ulun transfer pian. Kamu yakin. Bagus saja Bang mun lalaki mengikuti duit bagus. Mas saran ulun masalah duit nih lalakian jangan sampai kada berduit di tangan lah. Dengari boy. Bila laki itu jangan kada diunjuki duit. Artinya misalnya ini gajian tanggal 5. Gajiannya misalnya 4 juta. Pian ambil lah ke 4 jutanya berataan. Jangan. Harus ada diunjuk gasan baandak di kantong laki. Jangan sampai laki kada berduit. Ngalih inya, kasihan inya. Nah itu mun kawat tuh dibagi-bagi sedikit seorang. Yang kayak Bahari itu kan ada orang sugih di wadah kami itu. Sidin 300.000 sehari ulehan becare. Bersih. Nang makannya sudah, apa-apa sudah, memberi anak-anak sudah. Pokoknya 300.000 tuh kawa disimpan. Oleh Sidin murni. Jadi jar nyambini mun duit di tangan pian yang aja kalau pina habis jar. Nggih dinyalake. Mun kita bagi ya. Marah pian jar nyalake mingguti 200, aku 100. Akor dia bini, nyata ya akor banyak bini Bang. 200 yang bini, sehari 200 ke tangan bini, 100 ke tangan laki. Tapi ngarannya bibinian nah, lalakian nah. Otaknya tuh jalan masalah duit. Bibinian nih kalau urusan duitnya, kada kawa di apa-apa. Ternyata 100 sehari itu dicatat oleh nyambini. Nyalaki ini beroko kada bisa. Napa-napa kayak orang kada tapi bisa juga. Artinya nyambini banyak tersimpan gitu nah. 5 tahun berjalan ternyata bini menagih. Ya ngajar. Pian semalam 100 kalau sehari. Ulun hitung-hitung kalau 360 aja menurut kalender Hijriah, 5 tahun itu berarti duitnya 180 juta. Kawa pian kita nukar mobil Avanza sudah. Ayo, mun lawan ulun nih kesan urusan rumah jangan di otak-atik, nang di pian aja sudah. Pian nang menyimpan kalau nggih dinyalake. Napa kisahnya tukar mobil nyambini. Ayo aku mau ambilakan hadangilah dinyalake. Nggih dinyambini. Wah panjang aku reheng ni sudah. No himong sudah no. Artinya pacang bisi mobil deh. Loh tiba-tiba lakinya datang, ternyata datang tok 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 tok. Assalamualaikum, salam dinyambini dengan gembiranya membukai lawang. Lalu imbah itu langsung berubah. Terkejut karena nyalaki datang bertiga. Binian seikong, anak halus seikong. Jadi siapa ini jar nyambini kan betakon. Nah ini pam umanya simpananku selama 5 tahun. Rupa-rupanya nyalaki berisi
simpanan. Cuma aja laki aku kan ada bapadah nabung 100 gasan simpanan kok bedusta lalaki tah. Kada turut TH mun wane. Biar perang dunia keempat bener Ada kau macam-macam. Habis ini dia. Makanya aja. Kada nada. Kada bauan. Bahasa apa toh? Bahasa buluan. Artinya apa? Kada bauan. Oh gada bauan. Oh gada bauan. Utuh nih juga. Gada bauan jauh di rumah. Tahu bener utuh leh. Toh. Anak siapa nih? Anak bebine aja, anak bebine. Anak abah. Iya leh. Kamu pada anak binjai lu buat. Anak umi aja. Abahmu tulak lah. Ada ya lah. Mama apa ada lo mama? Ada tahu? Oh ya Allah ya Rasulullah. Ayo apa ada tahu di umat? Kakak-anak. Mudah-mudahan nenang di muka-muka ini berataan soleh semuanya kan. Kena ada yang jadi wali, kena seikong ganal kan, dan yang jadi pembakar, dan yang jadi RT, dan jadi guru madrasah. Presiden dada. Jadi presiden dada potongannya. Ya Allah, mana kisahnya tadi ya? Bisa-bisa mengelola keuangan gue. Nih 3 tahun ke depan sampai 2027 bisa-bisa pian mengelola keuangan. Harus bisa. Nang mana kebutuhan pokok itu nang ditunaikan. Nang mana nang kada pokok ditunda-tunda aja dulu. Nah kayak beja jalanan kada karuan tampuk. Kain aja sayangnya duit. Jangan ditabung dulu, jangan disimpan dulu. Nah, kemudian arahan dari pakar ekonomi, amunnya kawa, duit nang disimpan itu terserah mau bentuk cash atau pian tukarakan emas. Itu lebih aman. Tukarakan emas, mun bersimpanan di rumah duit, lakopina tuyul ambil. Tuyul kelahiran. Tuyul kepala hirang. Lain kepala gundul, lain lah. Tuyul kepala hirang. Kalau pina diambil tuyul, atau misalnya ada bisi rekening ke bank ya oke lah diantar ke bank. Mun kada nukar emas barang. Kira-kira tuyul suah lah ambil emas ya. Asal kada suah bang leh, tuyul tuh duit aja bang rasanya. Nasib aja bang. Nah, ambil duit nah. Naik. Tapi bah ini berenang. Jangan lagi pandir. Pandir terus. Ini tutup mulutnya. Bah ini berenang lah. Jangan lagi pandir. Ini kalau pandir aku beri duit pulang. Betul. Lawan nukar pulsa ada. Nah ini menurut pakar ekonomi. Jadi pandangan mereka dari akhir 2023 sampai 2027 ekonomi kita Bapak Ibu tidak baik-baik saja. Artinya kita hendak nyaman itu mencari duit susah dalam 3 tahunan ini. Ini pandangan ahli ekonomi dunia. Nah sekarang kita berbicara masalah agama. Kalaupun menurut pakar ekonomi kita ini macam sulit ke depannya, tapi Allah dan Rasulullah memberikan jalan keluar untuk kita supaya ekonomi tetap nyaman. Nah ini yang kita kaji nih, harus dibawa bulik malam ini. Artinya walaupun orang susah mencari duit, kita tetap nyaman. Orang lapah urusan ekonomi, kita tetap nyaman. Ini yang kita kehendaki. Menurut pakar ekonomi dunia seperti itu tadi arahannya, tapi ternyata menurut Allah dan menurut Rasulullah arahannya sangat-sangat berbeda. Apa arahan dari Allah? Supaya ekonomi kita nih nyaman hidup di dunia, terus kita dapat kehidupan yang sangat-sangat luar biasa. Kayak apa? Hendak hidup nyaman. Kuncinya Allah menyebutkan dalam Al-Quran. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa
nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah memberikan resep supaya ekonomi kita itu nyaman terus walaupun orang lain susah. Kuncinya ada di sembahyang 5 waktu. Kuncinya sembahyang 5 waktu. Apakah kita haja sorangan memegawi sembahyang itu? Ternyata tidak. Allah memerintahkan bukan kita haja yang disuruh sembahyang. Wa'mur ahlaka. Perintahkan keluargamu, bini, anak, termasuk penghuni rumah semuanya yang ada di dalam rumah. Kita sebagai kepala rumah tangga memerintah. Nah ini tanggung jawab lalakian. Makanya lalakian kita nih bila kawin tanggung jawab itu berat. Menikahnya tuh gampang. Kadang ngalih kada. Tinggal ulun tarima menikahi sah. Tapi di balik ulun tarima menikahi itu ada beban yang dipikulkan di bahu kita. Bini kayak apa jadinya? Itu tanggung jawab kita itu. Kita sebagai laki ini tanggung jawab. Bukannya di mana tahu? Kita tanggung jawab nih kita. Inya nyanyok kita pukuli malaikat. Inya buka aurat kita kada nagor kita jadi sasaran. Hei Bian, lapah kita jadi lelaki nih. Banyak tanggungan. Nah makanya ibu-ibu tolongi kami. Kami ini lapah menanggung Bian. Kada nafkah zahir, kada nafkah batin. Kami ini menanggung dunia sampai akhirat kami tanggung. Makanya jangan wani lawan kami. Udah ngerti biniannya. Kami ini lapah tahulah. Kada kegembangan. Dunia akhirat kami menanggung. Tanggung jawab tahulah. Pian nyaman aja diberi Tuhan, artinya anu rumus hendak masuk surga sing nyamanan kami barat. Bini kada beres kami nang tatahan. Nah sabarlah debatis berbuat ke surga. Stop dia malaikat. Tuh binimu diseret ke neraka. Nah hamnya nyalake undur pulang. Di sidang bahasa gara-gara kau jangan didik binimu, akhirnya binimu jadi kena dia nyambine. Dasar bujur, inya membiarkan, tarik juga inya ke neraka. Sabarlah debatis nak masuk tarik kurang ke neraka. Itu kami lalakian bisa kayak itu. Makanya tolongi kami masih asik. Biniannya, pokoknya menang bukan bian. Jangan tapi nang mau bibiniannya. Laki itu kunci surga bian. Pasian aja wan sidin inggih pun aja. Apakah aja sidin inggih terus. Lah binian lah. Hakon jala. Inggih terus wan laki itu hakon jala. Hakon kada? Sudah kada. Aduh ya. Hanya rum dipadahi kada. Ada bapak guru aja bermasalah, nah artinya inggih pun tuh inggih pun terus makanan ke apa kau belum siapakan aja cuma sabuting nak ada boleh. Ada parlo gitu nonton nyamber. Tahu udah penyakitnya. Padahal madu tuh manis kada? Manis. Kenapa kada hakon leh? Pon. Kenapa aja? Dada hantamnya, ya Allah sakit tamle. Nggih. Ya, tapi lawan lalakian dipadahi juga pang kada usah gin artinya nang menggawi nang kata itu. Pacang barat tanggung jawab pian, bini sekong jangan biris tanggung jawab apalagi anak bobo banyak. Nah, itu jadi kada usah sekong jadi haragu orang Ya, setuju ibu-ibu? Sekong aja nang diharagu setuju? Setuju? Saikong aja nang diharagu setuju? Anak setuju kada? Setuju kada? Saikong pian je nang diharagu setuju kada? Kenapa ada hakon? Rupanya ada bakawan kah? Ibu-ibu nih. Mau juga. Gaya juga lah jangan dianggap pandiran anak itu tuh dari pandai bener. Mana kisahnya dari dia? Jadi kami lalaki ini barat tanggung jawab nah. Barat benar tanggung jawab. Lalakian menyuruh bininya sembahyang, lalakian menyuruh anaknya sembahyang, termasuk pembantu di rumah wajib dikontrol itu. Ini ada pembantu tuh nabi narang mau bandel, nakal, sembahyang jam majikan, tatap kada sembahyang, ampi hijau jadi pembantu, malah pahit itu.
Suruh keluarga kita sembahyang. Bila kita sudah menyuruh, apa jaminan Allah? Kami kada meminta rajaki lawan ikam. Nahnu narzukuk, tapi kami yang memberi ikam rajaki. Itu jaminan dari Allah. Wal aqibatu littaqwa. Inilah hasil dari perbuatan takwa. Pokoknya bilanya kita sembahyang 5 waktu, dijaga ekonomi kayak apapun sulitnya, insya Allah kita nyaman aja. Asal digawe sembahyang 5 waktu. Nah pertanyaannya, kita memperhatikan kada nang 5 waktu nih? Banyak bener nang wah ini sembahyang berhutang. Sembahyang subuh jam 9, duha bakunut. Kira kawan sembahyang duha hanya bakunut. Banyak benar. Nah, itu kada memperhatikan ngarannya. Jadi yang pertama, menurut Allah supaya ekonomi itu nyaman, perhatikan sembahyang 5 waktu. Yang kedua, resep daripada Nabi kita Muhammad. Ujar Nabi kita Muhammad, ma naqusa malun min sadaqatin bal yazdadu bal yazdad. Tidak berkurang harta yang disedekahkan, bal yazdad, bahkan bertambah. Bal yazdad, bahkan bertambah. Resep dari Nabi, bila orang hidup ketujuh bababari, bila orang hidup ketujuh menyumbang, orang hidup ketujuh bersedekah, jaminan dari Nabi, hartanya pasti bertambah. Ekonomi sulit kayak apapun, kalau inya menggawi ini, kada pacang sulit. Buktikan jadi yang kada percaya. Orang ahli sedekah tuh kada mau miskin. Makanya jar guru kita bila berdoa jangan minta sugih, minta supaya kawa bersedekah. Kalau kita kawa bersedekah itu berarti kita sugih. Bilanya sugih pastilah kawa bersedekah. Belum tentu banyaknya sugih-sugih, tapi pamalar kada titik banyu di genggaman. Hanya sakit alam aja manusia naga itu. Pamalar pian. Pokoknya urusan menyumbang ini behitung benar sidin. Tapi bila urusan menyiwa artis yang setengah telanjang, pendahuluannya sidin. Itu sudah bisa dipastikan loh, hartanya itu berarti ada yang kada beres. Bila urusan kebaikan lapah ngeluarakan, bila urusan keburukan laju ngeluarakan, berarti ada masalah di hartanya. Mungkin inya bercari itu ada yang kada beres sehingga menghasilkan hasil nang haram. Wal'iyadu billahi min dzalik. Nah ini resep dari Nabi. Bila kita bersedekah, insya Allah makin sugih. Walaupun nanti kantong ini berkurang nah, tinggal duit pecah. Tadi kan masih banyak 50 ribuan loh. Tapi kita sedekahkan loh. Nendak. Tapi kan kita sahutkan kawadai, kita unjuk dasar madrasah ini. Sekilas dohirnya memang berkurang. Tapi percaya aja biar nang disambat Nabi bal yazdad itu akan datang dari penjuru mana-mana. Sehingga kata Abu Ya Hasan Baharun, kata beliau, akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Coba ikam keluarkan dalam kantong ikam, pasti ikam akan mendapati harta rezeki yang datang dari jalan yang kada dikira-kira. Ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan jasibin nanti kantong kena datang tuh yang kada dikira-kira. Biar aja dulu inya sedikit di sini, tapi nang sedikit itu menyarui kawan-kawannya. No, dihiawinya kawanannya, hei Soekarno Hatta, jadinya Hatta, hei Gusti Ngurah Rai sini, hei Oto Iskandar Dinata, ayo maju, ayo Dr. Idham Khalid sini masuk, Kapitan Patimura sana aja gini. Bisa memilih kayak itu kah? Yang paling banyak yang langganan paling banyak di mana-mana. Bila beramal Pangeran Antasari, Bang Kapitan Patimura. Itu dua itu kalau bisa tertinggal. Tahun ini kaum kada percaya. Di masjid ke hari Jumat bila hendak berhuruf dipacah itu banyak orang di masjid. Pangeran Antasari, Kapitan Patimura. Apa paling genjang Dr. Idham Khalid. Paling genjang tak? Jarang ada Soekarno Hatta tak buat di Cilingan tuh jarang. Soekarno Hatta tuh ke mall, ke toko emas. Kemana-mana tuh Soekarno Hatta banyak. Tapi bila sudah na urusan beramal, Kapitan Patimura, Pangeran Antasari, Dr. Idham Khalid. Itu sudah, bahkan malaikat tuh sudah tahu deh cirinya muha 2000 aja malaikat. Langganan. Ya Allah, coba Bapak Ibu yakin dengan sabda Nabi. Kita wajib loh yakin. Nabi itu kada pernah dusta. Lain kayak kita punya dusta. Yalah, Nabi kada pernah dusta.
Mun kita nih muha bisa kawa orang mendustakan. Ku jurang udah caya on sidin dok, muha pendustaan. Apalagi dasar beciri, bokorin lah di tangan kanan ini angka satunya menunjuk ke jadi telunjuk. Ku jurang ciri pendustaan. Ya lah, hati tangan kanan dia. Bila arahnya ke telunjuk pendustaan dok. Baik liung akan garisnya ke lain. Ciri pendustaan dia. Nah, ya lo kok tutupi hidungnya, karena dia dipitnah lo sambetan pulang kawan-kawan. Pendustaan jasa ikong. Nya ciri itu bisa dibawa mulai dalam parut kan, ciri dari Allah Taala. Itu bibinian bah hati-hati itulah bila bahu kiri bah tahilalat. Hati-hati bae. Adalah. Akon jemu mau kayak baju memaring salah. Tenang. Kaina di rumah. Kalau biar suah bicara min nama lehate bahu kiwa batahilalat. Ujar. Sekali lagi ujar. Bisa bujur bisa salah. Kurang jar bila bibinian tuh jar. Batahilalat jar di bahu kiri jar. Oh, ikam baru aja dia boleh pandir lagi. Nggak pandir pula aja. Bila binian tuh jar batahilalat di bahu kiri, ciri madu. Makanya jadi buah yang bayar bibinian leleh tahu ciri nang kayak itu. Maka dasar bujur nih pas ditakun nih, kam kayak apa bahu dasar mencungkong. Nah di kiwa, saikong takun nih pulang nang memadu dasar mencungkong di bahu kiwa. Tahilalat nih. Saikong pokoknya ditakun nih nang beretaan bamadu tuh dasar betahilalat di sini. Lalu nah hanyaran tahu dihabar nih mendengar. Orangnya belum kawin. Amu kayak itu joko cungkil aja tahilalatnya. Kira-kira lamunnya dicongkel tuh takbir tuh mau lah berubah ya. Maka itu tuh pancirian mulai dalam karut kira mau lah berubah ya. Asal ulun kada kawa biar pian congkel bisa bawaannya mulai situ tak pakai. Kayak itu. Tapi itu ujar pula, jangan dipercayalah. Hidup tuh berataan takbir dari Allah. Cuman orang-orang ahli kasyaf tuh bisa melihat sebahagian nangka itu toh. Sekali lagi jangan berkecil hati Anda. Kalau Anda memang diletakkan tahilalat di situ, itu pertanda Anda bisa. Itu pertanda Anda bisa berarti. Kalau sanggup guru aja coba dulu. Muar itu sudah. Coba itu dulu jangan menyerah berdahulu itu orang. Kalau ada hal-hal yang tidak jelas silahkan ditanyakan di lain kesempatan. Demikian sekilas info. Mana kisahnya tadi ya? Mana kisahnya tadi ya? Basodakoh tadi lah. Nah, pokoknya bila kita nih basodakoh, yakin jabian jadi orang sugih. Yakin jabian duit tuh pacang banyak. Orang di tengah-tengah ekonomi macet lapah, seorang sekalinya bakukut no banyak. Pian percayalah ada bos isi perumahan. Pas itu 2019 tadi kan Covid. Orang semuanya usaha pada mati, banyak na anjlok, banyak na bangkrut. Tapi ternyata ketika orang lain banyak anjlok, bangkrut, berusaha kada kawa, si Idin berjualan rumah, hendak habis sekomplikan. Itu kari orang. Kenapa? Orang kan berdiaman di rumah musim Covid. Jadi nang mana-mana kada ada bisi rumah, bancap menukar di komplek. Besar berdiaman aja. Karena jadi sidin, orang jadi sidin kada berduit, aku bakukut duit. Ada di mana guru? Di Marabahan. Jauh bosnya, ada di sini. Di Marabahan situ. Bakukut sini, bakukut duit. Untung dipian, ulun mendengar pasah hak mata, hak talinga. Tiwas pian berkisah. Itu tak. Masya Allah, berarti kan Tuhan mengaturakan toh. Orang lain pinanya macet, seorang lancar-lancar aja. Amalannya apa? Sidin sumbah yang 5 waktu perhatian dan orangnya memang pemurah. Bujur-bujur pemurah, basodakoh nih Masya Allah. Amunnya orangnya kada penyumbah yang pemurah kada jua, tapi duitnya tambah banyak. Orang lain macet, inya bertambah banyak.
mungkin begitu tuyul. Mungkin basa putoluan belum mungkin kalau neraka itu tah. Nah jadi menurut pakar ekonomi tadi kita harus bisa mengelola keuangan, tapi dari Allah dan dari Rasulullah memberi arahan sembahyang 5 waktu jangan ditinggal, sedekah jangan pernah tertinggal saban hari. Mudahan kau mengamalkan berita. Ulun kau mengamalkan, pian kau mengamalkan juga. Nah, Allah mau sabar Bang Bi. Ya Allah susu dibalik. Allah susu dibalik. Ulun tadi di rumah situ suruh nih orang susu PS. Jadi dia nih susu Isah. Anak ini tadi susu Isah juga udah mana. Injih guru aja susu Isah aja. Nah hingga sini kan nanti sampaikan.